Salom. Shalom. Horas madihita saluhutna, ruas ni huria nahi naholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna, naung pinalua ni Yesus Kristus, sian hamatean Tuhan nguluan, saharo disadario. Dihita sahuria napungu di bagas joroon, songoni nang namanghuton ibadaon, sian tongan ibagas tabi di suasana tahun baru di tahun 2022 tong ma tahalason tahun nai baru sidalanata di tahunon jala tapangido ma pangurupion sian Tuhani. Paherbang ma tanganmu nabadia Tuhan, mamasu hami mandalani taunon. Godang dohu jalo hami pasupasum di akar tahun nasal pui, alai tok ma patetekon pasupasumi di tahun naim baruon di hami. Sai tapagomos maruhata marhaposat tuibana, dang mubah dang mose, ai di ibana do hanguluon saleleng nilelengna. Paingot hami Tuhan di bagasan tondimi, asa unang lalap hami mamilangi ari-ari nami, holan pasari-sarina di portibion. Di baheni tapelehon manguluta tuibana pikirata ulauta tau pasangap ibana maredde mahita sian buku edde nomor 60. Argado aka ari-ari ni nguluta naung tabulus diaka tahun nasalpui tung marragam hamaolon nang tarlumobi masani pandemi alani gabisada pengalaman hidup na tongtong may paingoton hita madok mauliate tu debata ai dipataru hita sahat tu tahun nai baru di tahunon. Molo dipataruho hami sahatu tahun naim baruon dope Tuhan, godang nai dope sihirimonmu sian hami, nanai ulahonon nami, alani pargogoi mahami mardalan di tahunon. Tung soadong do jabar nami di portibion, molo so mardongaton ho hami, alani sian uduk ni rohanami, rapon ho mahami mardalan, dohot mangalugahon ngulu nami, sahatu ujung ni hasianganon. Padao sude aka musuh nami marolohon portibion, pargogoi mahami petuahon nasa nadenggan, molo diudut ho hosanami, pargogoi hami marparbuehon parangi nadenggan. Dihirim ho sian hami asa marparbue nasa ulaon nami, asa unang tarimas ho maradopon hami, unang jolotaba hami naso olo marparbui sai loas ma mangulu asa di tahun naro boy hami mabuan parbue na tonggi jalan nauli tu jolom rapon ho mahami mangalugahon ngulu nami.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Martua do halak na manaon di pangujunan, ay dung tau siyan pangujungani, jaloon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tuakka na holong roha di ibana. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na so hatudosan, jala pardenggan basa, rodis dis saleleng ni nileng na do asini roham, mauliate ma rohanami tuho, ala diramoti ho hami sian na sailaon sahat rodi sadarion, hupuji hami maho, ala naung sahat tu hami sada taon na baru si dalanan nami, hodo debata bonana dohot ujungna, naso marbona jala naso marujung, rodi saleleng ni lelengna. Di tahun 2022 secara khusus di Huriam HKBP Nabuloni, paingoto kami asa saroha sapikiran, sada di parohaon, sada di holong, ima manggohi halalas ni roham, tadani si huton ho hami, saya si maroham, urupi mahami, mangulahon nani dokmi, asahot rohanami, jala terparengehon hami, parange nabadia, saya jari, jala pai baru maruhanami, asalam ias hami, rodi hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tuhan debatado habaoran ni gugu dohot hanguluon na mauliutus haroroan ni silehon na dinggan jala pasu-pasu na suksuk asalam marsangap guarna na badia di ngoluta ahama sihirmota tujuluanon Asaon dohu pangido hami sian ho Tuhan, sian undut ni rohanami mangido, lampau raton Tuhatam. Asalam hugoto hami makalongi ho sian nasa ate-ate, roha nang pikiran nami. asa tarida hita si huton Kristusi hita akkasisianna naung tinobusna marhite mudarna na badiai ahama sihirmota tujuluanon Asaondo na hupangido hami sian ho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, ajari hami patupahon nasa nadenggan,
maka holongi dohot mangulahon habadiaon, asa unang sarombang hami dohot portibion. Salpudo sude akka arta na di portibion, na soadong nabui pasonako kita nasa na di portibion. Jaladang bui arta na di portibion mabuan hita tu haluaon dohot tu hanguluan sogot atong aha masih rimota tujuluanon. Asa ondo nahu pangido hami sian ho Tuhan si palua hami, anggo na di portibion dang adong nahot jalan nama notong. Hamatean do jambar nami nama kaholongi portibion. Alani ajari hami masuadahon diri nami, asaho na tupal hanguluan di hami. Say namitop do palito ni halak perjahat na sumaboto na dinggan ala diodingi na di portibiodo parnidan nasida jala hulipdo parnidan nasida sian pabahenan ni debata na dinggani hita akan na porsea na makirim di haluaon di hanguluan di pasu-pasu di hasonangan na sian Kristus Yesus tongtong mah tapagalak palito haporseot tai. Amen.
Tel di pertanyaan bona tahun 2022 na tapatupa di Bornginon tarsurat di Markus sada ayat 10 sahatu ayat 20. Dungi dina mardalani ibana di topi ni tau Galilea di idama si Simon dohot si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ay parjala do nasida. Jadi didok Yesus matu nasida, ihuton hamu ahau, bahenok kudo hamu si jala jolma. Pitor ditadikon nasida ma jalai laos manghuton ibana. Jadi didumau otik di dalani siani, di idama di si Jakobus, anak di si Zebedeus, doho si Yohanes, dongana saamai, di bagasan parau do nasida pature-ture hon jala nasida. Dungi manigor di jou manasida, gabe ditadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na diparawi rap dohot aka anak gajiana laos rodo nasida manghuton ibana ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Bangsa
tapasada marwata martangyang mahita. Puji-puji ajala hamuleateon hupasaro arnami tuho. Ale Jehovah di batanami na marabangsa di Banua Ginjang. Ala asi do tolong nirham. Boy tari parhuriam. Masuk tu tahun day baru. Tahun 2022. Ale Tuhan. Namangido mahami tuho. Asa tok-tok pasu-pasu. Tugu-tugu muhami di tahun day baruon. Di bagasan hai pason do las niroha. Mangido hami tuho. Urupi pamaretanami. Lau marmudu-mudu bangson namion. Bui mardala do denggan. Khususna dinamasa COVID-19. Asabunian daw bangson nami. Sian paramaran ni COVID-19. Bui mardame sonang bangson nami. Mangido hami tuho. Urupi uluan ni huriami. Mulai uluan sa kantor pusat. Satu uluan nadong di resort do pospel. Lao pature-tureon huriami. Bui mardala sudi program ni huriam do denggan. Mangido hami tuho. Akaruas ni huriam na di bagasan parsaiton. Ape ho tangamu da badiay. Asa tanggal akasait. Hiras pamatang nasida. Aka dana na di bagasan persikolanna. Bui nian berhasil di bagasan persikolanna. Dap sude aka cita-cita nasida. Aka ruasmu na mga luli perkarejuan. Asa dapo niya perkarejuan na denggan. Sesuai do lomo nirham. Aka ruas ni huriam. Na mga lului si rokat ni todina. Patudu waktu nasida si rokat ni todina. Asa di bagasan las ni roha nasida. Aka ruasmu nama kasyol hon hagabeyon. Lehon ma dinasida hagabeyon. Asa marlas ni roha nasida. Pasu-pasu masude ruas nuriam. Manang di dia penasida. Asa mardame sonang mandalani sude. Pergulmiton ninguluna. Leon hasadaon ni roha dihami. Di perhaladum. Di sude padita. Asaboy hulaksano kami sude program ni hurami di HKBP Bandungon. Gabi tao hasangapon di guarmu sude akaulaon ni huriam. Jala marsaringar guarmu nabadiay di bagasan ngulunami. Ale Jehovah di mata. Jumolo sesa dosa namin nagudangi. Asa tamaha mi mamuji. Jala pasangapon guarmu nabadiay. Talup hami manjalo pasu-pasum. Jalo matangi yang namion. Di bagasan gowar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita sian buku ede nomor 706. Aku
Asiniro hama dihamu doho dame nasihat debata amata doho sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhukna. Horas. Suang songoni nama dohoti parsaurat doho Tuhan marhite-hite live streaming. Horas dihita amanginang. Hatan itu hata di bagasan partangyangatta di Bornginon dienek do sian Yesaya bidu onom mamuka sian ayat sia saharo di ayat 10 tulu ujahahum ma dihita. Jadi di do ibana ma laho maho jaladok ma tu bangsoon sai manangi-nangi mahamu alai unang atusihamu sai idahamu ma alai unang menada hamu patakang marohani bangsoon jala mingori pingol lasida jala pitungi mata nasida asa unang marnida mata nasida manang marbinigi pinggol nasida manang mangatusi rohana sida jala unang muba manang malum hilalaonna. Jadi ini kuma sedia liling unali Tuhan jadi ini nama pai matarulang akahuta suada marisi jala akabaga somarisi jolma jala tarulang tanoi gabe halongona ai padaun ni Jehovah ma'akka jolmai gabe langasi tutu parsito ngaan ni tanoi alai tading dope di bagasan 10 nangakai siaponon nado songon hau tusam jala songon hariara namartuko di hata tabana boni nabadia do tukko nai ima sahakna. Urian itu hatta di bagasan Kristus Yesus nungatung jojot kita manangihon songod dia perdalanan ni panurirang Yesaya laho pasahaton barita nauli nasihat debata tuhala Juda disuruh debatado si Yesaya tu sada bangso na bebal tu sada bangso na jugul tu sada bangso na maul dokko no kata tu sada bangso na holan marrohadiri karakter ni halak na bebal dang boy dohonok kata tuson dang boy paingoto non lomonado tusima disuruh si Yesaya artinya objek yang dilayani adalah orang bebal jala berita napi nasahak napi suka begiun pasahak mak ale unang ibegi unang iboto unang ibereng ninna ay siya ponok ko nama bangsoy sude siya ponok ko ninna artinya sian sudut logika sian sudut panatapan pasti do borat dihilala panurirang Yesaya laho maddokotoni laho pasahatoni tutorok jolma dan dia menyampaikan itu harus terbuka dang ninna tu ninna dia menyampaikan itu harus memang benar-benar kepada orang yang berkepentingan kepada orang yang melanggar firman Tuhan jala gabe sada perenungan do odihita
hita akan aporsia di bagasan tikion di jauh debata laho pasahaton barita nauli pasahaton barita halalas niroha marhite-hite pikiran roha nang pangalaho pe ikom mampu hita pataridahon songon hala na pinilit tita bukan hanya dengan kata-kata lagi tetapi dengan gestur tubuh kita orang tahu oh dia orang percaya. Sian pangalakau doh pabahenan orang tahu kita bahwa kita orang percaya. Borakdo merberita nauli. Borakdo pasahaton berita nasi tong. Borakdo pasahaton berita hati gorani. Ai molo di bona pasugit. Ba ulu do halak na punahata. Atar moloso malon menentukan sesuatu. Holan nilanggar rodang boy songono ningon maberontak doon. Holan dikritik dia memberontak. Dileo masukan dia tidak mau dan lain sebagainya. Ida benedok sisogo do madok nasitong. Alai nang pe sisogo madok nasitong, unang kay mebabiar hita madok nasitong. Unang gabi mailah hita madok nasitong. Dan memang jika kita melihatnya dan kita mengetahuinya dan itu keyakinan kita katakan. Dan itu kita katakan kepada orang yang melakukan dosa tersebut. Dan tu nasing pasahaton, bamulawat tong mulahamu merdosa Tuhanmu do pasahatokku. Mulahu merdosa pasahatamu tu dosaku. Mulahamu pe merdosa Tuhanmu do pasahatokku dosaku. Dan tu na asing. Itu dia. Dan di posisi nasongoni masih Yesaya, dia harus menyatakan suatu nasihat kepada bangsa Israel Yehuda agar mereka bertobat, agar mereka memperbaharui hidup, agar mereka berbalik kepada Tuhan. Alang aja nyaman nasida di kondisi nasongoni. Zona nyamannya sudah di zona nyaman yang sangat-sangat luar biasa bagi bangsa Israel Yehuda. Alai ko paingoton. Sarupa di molodung tabuy ba hudul. Matabu hudul iba di hudulan ni ba. Geser jo geser ninna. Suguro roha. Karena kita sudah merasa nyaman. Tusima di Josi saya. Lausi doneng dohonon na tuhita kana porsia di baga sa tikyon. Di nanaing madalani hari-hari nguluta bohado hitana porsia betul-betul satia betul-betul olo mengulahoni di bagasan nguluta. Jadi untuk menyampaikan kabar baik bukan hanya sintua, bukan hanya pendeta, tetapi setiap orang percaya yang telah dipilih Tuhan bertanggung jawab menyampaikan kabar baik, menyampaikan kabar sukacita melalui perbuatan setiap saat. Napaduahon boy putih hota siya turputkon hauduhon ni si Yesaya mangulaho pajouon na siya tuhatta. Ketaatan melakukan tugas pelayanan. Yesaya tidak memiliki rencana pribadi dalam pelayanannya. Yesaya tidak memiliki rencana atas pikirannya. Dang marhite kehendak na ibana makobasi pasahaton alai hauduhon ibana
marhite-hite wahaso nasihat Tuhani. Alana ulu do masa songoni patupaho nakapakubasion hobar tu pikiranna, hobar tu lomona, mulodang na pikiran nai mangalo, mulodang na rohanai memberontak. Hape sa sitong na marbarita nauli, bukan ada rencana pribadi yang harus dia beritakan, tetapi yang harus diberitakan adalah rencana yang Tuhan berikan, pesan yang Tuhan sampaikan kepadanya. Naneng dohonon na dijauhi ta laho mengintrospeksi pajauhan itu hatta di bagasan ngolukta. Molo perhalado itu benedokon saha ula tohonami. Molo ruas satula napina saha ni debata tungolu. Hauduhon ni si Jesaya mangulahon naong pinaret tahun ni debata naing songoni mahauduhota makobasi Tuhani. Melayani Tuhan tidak dilatar belakangi oleh kepentingan-kepentingan pribadi. Melayani Tuhan tidak dilatar belakangi oleh kepentingan-kepentingan kelompok. Tidak dilatar belakangi kepentingan-kepentingan suku, marga dan darah. Tetapi melayani Tuhan harus sesuai dengan tugas panggilannya masing-masing. Molo diojar alani kelompok dohita marhobas pos marohamu dang marparbue pakko basioni. Molo berdasar hopar mudaro dohita marhobas porsia mahita dang marparbue pakko basioni. Molo diletar belakangi keinginan pribadi dohita marhobas dang marparbue pakko basioni. Boy dohita ida ditikisi unai ngosong na berkembang alai ditikinai kom malos do pakko basionai ikom maresu do pakko basionai jalai kom mate pakko basionai. Hauduhon ketaatan kepada tugas panggilan kita. Makana molo ruas diulahomma songo ruas ibana. Molo situa diulahomma songo situa ibana. Molo pardita diulahomma songo pardita ibana. Masing-masing kita memiliki tugas panggilan dan tanggung jawab. Tutuhani dohita marhobas jala tuhanido marnida nataula. Itu ditekan debatado marnida naniulami manang na adong parbuini. Itu teh debatado marnida naniulami manang na adong parbuini. Tunggudang situ tu ulammu ahap taula di portibion dang jolma mamuteni dang jolma mabain penilaian tu si dang jolma madokoni berhasil atau tidak alai ahap na taula debatado marnida nani ulami manang na adong parbueni ketaatan sedia do taridai haudu hota maradopon Tuhani. Tugas kita sebagai orang percaya menyampaikan kabar sukacita, menyampaikan kabar baik kepada setiap orang sehingga semakin banyak orang yang terselamatkan. Na mangihut na patuluhon na ngidauta siya turpuk tahun ternyata menjadi utusan Tuhan merupakan suatu kehormatan bagi setiap orang percaya. Hala na pinili na tinodo ni debata iko gabe bangga dohita na pinili ni debata. Nunga ditodo debata hita. Kita harus bangga.
Tetapi kebanggaan bukan untuk kebanggaan pribadi, tetapi kebanggaan atas kuasa Tuhan yang telah memilih kita. Na pinilit na tinudo ni debatado hita. Mari kita bersuka cita. Alailas ni rohatai tapatari damai marhite-hite pakko basyota diganup akka ulaota. Lausido nang dohono tu hita saluhuna amanginang dengan sahapor siaw di bagasan Kristus Yesus. Boho di tahun non nunga di paubuk tu tahun hasa daun ni roha kesehatian tentu moledok tahun hasa daun ni roha ini adalah tahun yang harus kita gumuli bersama. Ini adalah tahun yang harus kita syukuri. Ini adalah tahun yang harus kita banggakan. Bagaimana pimpinan HGBP memilih tahun ini adalah tahun kesehatan untuk menopang kehidupan orang percaya yang sedang berjalan pada jalan yang banyak tantangan, pada jalan yang banyak godaan, pada jalan yang berliku dan berkerikil. Pandemi tidak akan berakhir, bahkan sampai saat ini belum berakhir pandemi. Mudah-mudahan lem sumuru tibana. Anggo baru-baru pandemi nama saya, tema 3 bulan dona pinaima 3 bulan, teba ganas. Setahun doraina pinaima setahun, teba mohop. Omma dalat 3 tahun mahita. Ati, ina makan dalam 3 tahun namun bulan 3 ya. Jalan 3 tahun kita ini. Alai basa boy hita maramonanga sa rotikyon. Kuasa Tuhan yang membentuk kita. Dan Tuhan menyuarakan kepada kita untuk menjalani tahun ini. Mari kita sehati sepikir. Jauhkan pikiran-pikiran yang negatif, jauhkan pikiran-pikiran yang tidak baik, jauhkan keegoisan, jauhkan keakuan, tetapi mari kita bersama-sama bergandengan tangan agar kita satu dengan yang lain saling menguatkan, bukan saling menjatuhkan. Agar kita satu dengan yang lain saling menopang. Anggo rapita marsi togu-toguan, rapita marsi paingotan. Ikol lemergugu hita medalani tahun 2022 sehingga tahun 2022 walaupun banyak tantangan, walaupun banyak hal-hal yang harus kita lewati, tetapi karena kita sehati sepikir di dalam Tuhan, maka berkat Tuhan akan semakin melimpah bagi kehidupan kita. Amin. Amin. Tanpa kesehatan, hidup kita akan sia-sia. HKBP memanggil kita saat ini melalui pimpinan kita. Kita harus sehati sepikir. Iko saroha sapikiran sapakilala kita. Moloi gotil dongammu, moloi gotil dongammu, iko boy rasa honommu hacina. Molo madabu dongammu, iko boy rasa honota hacina madabu. Bukan kita menjadi penonton, bukan kita hanya pengelihat saja, tetapi kita harus dapat merasakannya. Mulai son ide benedok ikorohado makatai bohado rohakon bui mamereng rohamuna bohado rohamuna bui mamereng rohani dongamuna, baru kita dapat sehati sepikir. Dang masa benwai ngamanginang marhosom ni roha da jaladang masa benwai mergijang ni roha da dang masa benwai angkuh sombong dan lain sebagainya, tidak. Dan tidak zamannya lagi saat ini di tengah-tengah pandemi ini. Tetapi yang dibutuhkan saat ini dan menjadi sesuatu yang berharga
kita hidup di dalam kesehatan. Karena kesehatan itu menambah kekuatan, menambah sesuatu yang berharga dalam hidup kita, sehingga kita dapat berjalan menuju tujuan hidup kekal kita. Alani dihita saluhna amanginang suang songoni nama dohoti marhite live streaming. Nats ini menjadi perenungan yang berharga kepada kita. Dan pada saat ini kita akan memulai bentuk-bentuk pelayanan kita ke depan. Jaloma pemuhaini parsaurata. Minggu naro di hari Minggu masuk matu titing. Sudia ke kegiatan-kegiatan nasional na taula. Ke kategorial, non kategorial. Marubah semahita. Hobar tu pajuun ni Tuhani. Dan mari kita satu sama lain saling mendukung menopang sehingga Tuhan semakin termuliakan. Amin. Martang yang mahita. Mula tema di pasahak rohanami tuado pammu nabadia li Tuhan baritam nauli naung di tarias soko Tuhami di paingoto hami asa totong mersadani roha hami diaka ngulu siganupari terlumubi mersadani roha hami di pajowemmo ganuk mersada-sada nunga dituho hami nunga dituduho hami gabe ula-ulam di portibion pasada marohanami saluhuna todim torb di parbadiaima nama jujui rohanami asabui saurdot tami mangulahon aka ulahon pakubasio di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni aka perkarijuan nami manang nadidia pehami bahen sangap di goarmu pos dorohanami diho ramotammu donganammu ngulunami tangiang naukupas hatami naking di tangiang pangodianon nami pos dorohanami ho patulus sosa marhide Yesus Kristus martangnya kami tujulum. Amin. Mari dihita lawas tapasaha ma piliata. Kita jongjong saluhna. Tatangnya koma piliata ali de bata amanami nadi banua gijang hodo haroron ni saluhut silehulehun nadenggan dohna saulibasa namuliutus hupasahat tami masian nani lehmi tu hami pilihan nami tu ho saya jalo mai gabi wa na khusus di julum pasu-pasu mai jalaramu di asahu perhasiak kami pilihanun patibuh karajomu di tonga-tongan huriam doh di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutad hami gudang ni silehulehmi tu hami asalam girgir hami madok mulati tu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami
Amin rak manggiduh mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di banu gijang, sai kinar badia maguarmu. Sai rumah harajaumu, sesab malaman ilham di noto song manan kijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami song panesa nami. Dosa nidongan nama dosa Tuhan. Una kami tugi untuk pangujunan. Palua mahamisian pangagu. Ayona punah harajaon. Doh hagugon. Rodi hasangapon salilingna. Amin. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus holong ni rohani de bata mata doho parsauran ni di parbadia ma nama dongani hamusaluhuna. Amin. Songonima pakubasion siap tonga-tongani huria nabui hupasahat tamu hami tuhamuna amanginang akan nahurang lebih di pakubasion tuhatama pasikoposa pasahat tami matu inang padita lilis laho maman dua cara na mangihut. Amanginang adong do di parade huriata snack malam sebelum makan malam. Iya. Di hubai kamendongan tangyang boy mahita langsung mabuat aka ingan atabe. Tapasada rohata mar tangyang mahita. Diborngin ditikion ale Tuhan marpungodo hami di bagasmon na mangudurhon pardalan ni partangyangan awal tahun 2022 songoninang di saluhut na ruas ni huriam toktong na parsidohot sian ganup bagas nasidabe lasma rohanami madalani di tahun na baruon jala toktong to dimi mamian di ngolu nami margogo hami laho mga lugahon ngolu nami ala ni todemi na mga ramoti marsangap maho ali Tuhan dinasa ulaw nami jala ajari mahami asa huboto hami mamuji pasangap guarmo na badiay maparangehon parange na badia hobar tu tona na pinasahat mo di hami mangulahon holong, mangulahon habadiaon, jala asa toktong, boy hami, pabahir ngulu nami, siyan aka halum lamon na deportibion. Atong marbisuk mahami di bagasan todim, jala pake hami hobar tulomoni roham, saluhut pangula naguktiki, parhobas siyan ganup, situa di tongani huriam nang sudi akan nama melehon tikina di tongani huriami sian ganup sudi ruas ni huriam namet-met nama godang sahatu nama tua asa homa nama parmuduho kami ditikion di partangyangan awal tahun nau kepatu pahami nunga sudi hami rap mangihuton atong disipanganon pardagingon na pinarade ni huriam pasu-pasu mai asa makorhon gugu hahi pason las ni roha tu daging pamatang nami jala tarpasu-pasu manang huriam na paradihon na patupahon asa say toktong taba akagok ni pasu-pasu dope tujulanon jaloon nami atong sahat diho mangulu nami sisa nasadusa nami asa toktong tamahami majalo pasu-pasu siako mamuji pasangap guarmo na badiay olat nion sahat rodi saliling nililing na di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Boy marpoto dia ka parhalado disudahi